udan iki. Angin iki marine metu. Aku kelilipan langsung. Ya apa wis siap tah. Lek bumi ini jempalik. Nah, aku siap. Wah, siap. Siap. Ay, siap. Kok ditunjuk ya jadi tunjuk. Gan, anginnya kencang, Gan. Anginnya kencang, Gan. Pas nggak forky. Angin monteng ya. Kenapa? Kenapa? Apa itu? Angin. Anginnya kencang ya? Manuk lo ndak kuat miber sampean. Iya iku seng iku. Sepete sampean. Sepete sampean grompian. Lah njak mosok mletuk kene kok kamu. Gas mula. Biasanya ana anu nih. Tornado biasanya. Iko tornado nih. Duduk. Apa jadi sampean? Metu Kesakalan. gantrung. Bukan. Kuartir ngono witan. Ono witan. Kok cedek kok apa iku. Oh iya gantrung iku lho pakai ngono. Endi gantrung? Iku pakai sakalan. Ono mrene bulan iku. Kok sing mulan kene, mucang kene. Kene. Kon kan ono kene kok ya. Oh, sak mulan mek sami kene. Iya, ana ono pakane rono. Kok anak mulung melung malah mek sami mulan sak kene. Mulan aja. Aku lo metu rono kelilipan. Saya itu kan sange mun gembira biang. Tak kira wis rogur mau deh. Jadi aku wis rogur. Ini sedikit sudah reda. Nanti kalau ada angin lagi kita rekam lagi kan. Oke. Terima kasih sudah menonton. Sebentar ini kayaknya mau jadi apa? Tornado tapi nggak jadi gitu loh. Hampir ada tornado itu kalau lihat bentuk anu ya, awannya ya, mendungnya ya. Hampir jadi tornado tapi nggak jadi. Iya pak, lek jawane anu neng CTV ku pentil muter. Kan pentil. Beliau itu muter. Dendi wedot. Jurusan kene ta? Oh anu internet. Delok ta? Routere mati tak gak ta? Urip. Pat. Sinyale, Pak.
Mendungnya Gan. Lihat Gan. Kalau dilihat dari mendung ini ya, ada angin topan. Hampir menjadi angin topan tapi nggak jadi.